Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo consacrée aux élèves de 3e année collège parcours international. La vidéo d'aujourd'hui portera sur le système musculaire. أهلا بك عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة في فيديو جديد سأخصصه اليوم لتلاميذ السنة الثالثة مسار دولي، وسيتمحور إن شاء الله حول درس الجهاز العضلي. لنبدأ إذن. Le déclenchement d'un mouvement provient d'une stimulation issue des milieux extérieurs et perçue par un organe de sens. إذن إنجاز أي حركة ينتج عن تهييج خارجي أو مهيج منبه قادم من المحيط الخارجي، الضوء مثلا، الصوت مثلا إلى آخره، ونستقبله بواسطة أعضاء الحس. أعضاء الحس les organes de sens en français. تعرفون أعضاء الحس هي العين والأذن والأنف واللسان والجلد. Prenons comme exemple la vue d'une pomme nous fit tendre le bras pour la saisir. L'œil, qui est un organe de sens, capte l'image de la pomme et envoie un message nerveux via par le nerf optique à la zone motrice du cerveau gauche. Cette zone motrice du cerveau gauche déclenche l'extension du bras droit par l'intermédiaire du nerf et du muscle impliqué. إذا نأخذ كمثال لحركة. إذا عندما أرى تفاحة ماذا يحدث؟ إذا تستقبل العين المنبه أو المهيج الخارجي أي الصورة، وترسل هذه الرسالة العصبية اللي هي السيالة العصبية نحو الباحة الحركية. الباحة الحركية الموجودة في المخ. الباحة الحركية تتولد على مستواها سيالة عصبية حركية تنقل بواسطة الألياف العصبية الحركية نحو العضلات التي تنجز الحركة. De nombreux organes sont donc intervenus dans ce mouvement. Il s'agit de l'œil, nerf optique, le cerveau moteur gauche, le nerf brachial droit, les muscles impliqués dans le mouvement d'extension et l'articulation du coude. إذن العناصر المتدخلة في هذه الحركة أي حركة بسط الساعد l'extension de l'avant-bras en français هي إذن هذه الأعضاء والعناصر هي العين عضو الحس الذي يستقبل المنبه أو الرسالة الواردة من المحيط الخارجي، ثم العصب البصري هو الذي ينقل السيالة العصبية من العين إلى المخ وبالضبط إلى الباحة الحركية، ثم الباحة الحركية الموجودة في المخ بصفة عامة على مستوى تتولد سيالة عصبية يحلل السيالة، ثم تتولد في منطقة أخرى أي الباحة الحركية سيالة عصبية حركية تنقل بواسطة الألياف العصبية الحركية نحو العضلات التي تنجز الحركة، دون أن ننسى مفصل المرفق كذلك يتدخل في هذه الحركة. لنتعرف الآن على هذه الأعضاء التي تتدخل في حركة بسط الساعد وخاصة العضلات. Donc l'avant-bras au repos. إذا كانت الساعد في حالة راحة إذا سنصف ماذا يحدث. Un muscle du bras tel que le biceps a une forme allongée en faisceau avec une partie centrale renflée. C'est ce qu'on appelle le ventre du muscle. في حالة راحة إذا كان الساعد في حالة راحة نأخذ مثلا العضلة ثنائية الرأس. العضلة ثنائية الرأس هي العضلة الأمامية الموجودة على مستوى الذراع. لأن هذه العضلة لها شكل طويل، هي من العضلات الطويلة، والجزء الوسطي أو وسط هذه العضلة عبارة عن جزء منتفخ يسمى بطن العضلة. أي عضلة تتكون من بطن يسمى بطن العضلة، وهي المنطقة المنتفخة في العضلة، ووترين يثبتان هذه العضلة على العظام. Donc deux muscles irrigués par le sang, ce qui est nécessaire à son fonctionnement est énervé et il reçoit des messages nerveux transmis par le nerf. أي عضلة deux muscles irrigués par le sang. أي عضلة تكون أو تحتوي على العروق الدموية، هذه العروق الدموية تزودها بالدم. لماذا؟ لأنه لكي تتقلص العضلة تحتاج إلى الطاقة، وهذه الطاقة تحصل عليها من الجليكوز وثنائي الأكسجين، مواد القيد بصفة عامة وثنائي الأكسجين. إذا الدم هو الذي ينقل هذه المواد إلى العضلة.
كذلك لو ميسكل إنيرفي، هذه العضلة كذلك هي معصبة، تتصل بألياف عصبية، وتعرفون دور الألياف العصبية. دور الألياف العصبية هي نقل السيالة العصبية من الباحة الحركية أو من المركز العصبي الحركي أو الانعكاسي نحو العضلة الهيكلية. Donc ces nerfs, ils transmettent les messages nerveux, les influx nerveux à partir du centre nerveux, surtout le centre nerveux moteur. Les muscles sont des organes actifs qui agissent toujours par deux. Les muscles associés sont appelés muscles antagonistes ou muscles opposés. Les mouvements provoquent un déplacement passif des os auxquels ils sont fixés solidement par des tendons. العضلات تعمل غالبا بشكل متزامن، يعني عضلتين على الأقل، ولكن تعملان بالتعارض أو بالتعاكس. لذلك نقول مثلا بالنسبة للعضلتين ثنائية الرأس muscle antérieur c'est-à-dire muscle biceps، والعضلة ثلاثية الرأس العضلة الخلفية في الذراع le muscle postérieur le triceps، هما عضلتان متعارضتان أو متعاكستان deux muscles antagonistes أو opposés. لماذا؟ لأنه عندما تتقلص الأولى مثلا العضلة ثنائية الرأس quand le biceps est contracté، العضلة ثلاثية الرأس تكون مرتخية le أو ممدودة le triceps est décontracté. لنمر الآن إلى عضلة بسط الساعد وعضلة تاني الساعد. En français, la flexion et l'extension de l'avant-bras. Donc tous nos mouvements résultent de la combinaison du mouvement simple ou mouvement de base, dont les plus courants sont les mouvements de flexion et d'extension et de rotation. جميع الحركات التي نقوم بها tous nos mouvements تنتج عن ماذا؟ تنتج عن حركتين بسيطتين أو ثلاثة أنواع من الحركات البسيطة، هي الحركات الأساسية les mouvements de base. هذه الحركات الأكثر انتشارا في الجسم هي حركتي الثني وحركة البسط. les mouvements de flexion حركة الثني ثني الساعد مثلا et le mouvement d'extension حركة بسط الساعد، وكذلك حركات الدوران les mouvements de rotation. بالنسبة لنا سندرس مثال لحركتين هما حركتي الثني وحركتي البسط، وبالضبط حركة الثني الساعد le mouvement de flexion de l'avant-bras وحركة بسط الساعد le mouvement d'extension de l'avant-bras. Donc tout mouvement permettant de replier une partie d'un membre sur une autre ou une partie du corps sur une autre est appelé mouvement de flexion. Ainsi, lorsque nous replions notre avant-bras gauche sur notre bras gauche, nous effectuons un mouvement de flexion. إذا كما قلنا هناك حركتين، حركة الثني عندما أثني الساعد بمعنى أن الساعد يصبح فوق الذراع، هذه حركة الثني. Deux mouvements permettant de placer les deux parties d'un membre ou du corps dans le prolongement l'une de l'autre est appelé mouvement d'extension. وأي حركة تجعل من جزئي أو قطعتي اليد مثلا الساعد والذراع، إذا الساعد هو امتداد الذراع موجود بشكل ممتد أمام الذراع، فهي عبارة عن حركة البسط. لندرس الآن كل حركة على حدة، ونبدأ بحركة ثني الساعد le mouvement de flexion de l'avant-bras. Lors de la flexion de l'avant-bras, la palpation montre que le biceps muscle antérieur du bras se raccourcit et se durcit. Il se contracte, alors que le triceps muscle postérieur du bras reste allongé et mou, il se décontracte. Le biceps est un muscle fléchisseur. إذن خلال حركة الثني lors de mouvement de la flexion de l'avant-bras حركة الثني الساعد ماذا يحدث؟ le biceps muscle antérieur du bras، le biceps أي عضلة ثنائية الرأس muscle antérieur du bras هي العضلة الأمامية للذراع
ماذا يحدث؟ ينقص طولها وتتصلب. ينقص طول العضلة وتتصلب. Il se raccourcit et se durcit. نقول أنها تتقلص. Il se contracte. تتقلص. Il se contracte. Alors que le triceps بينما عضلة ثلاثية الرأس muscle postérieur du bras وهي العضلة الخلفية للذراع il reste allongé. تبقى ممدودة مرتخية إيمو ومرنة. Il se décontracte. نقول أنها تتمدد. تبقى ممدودة. Le biceps est un muscle fléchisseur. Ainsi, la seule flexion des bras met en jeu deux muscles opposés ou antagonistes. إذا حركة الثاني تتطلب تدخل العضلتين في نفس الوقت العضلة ثنائية الرأس والعضلة ثلاثية الرأس le biceps et le triceps. Ces deux muscles sont opposés ou antagonistes. هاتين العضلتين هما عضلتان متعاكستان أو متعارضتان. لماذا؟ كما قلنا سابقا عندما تكون العضلة ثنائية الرأس كون le biceps est contracté. عندما تكون العضلة ثنائية الرأس متقلصة تكون العضلة ثلاثية الرأس مرتخية le triceps est décontracté. Les deux muscles agissent donc de façon coordonnée pour permettre le mouvement de flexion. نمر الآن لحركة بسط الساعد. En français, l'extension de l'avant-bras. بسط, extension, الساعد, l'avant-bras. Donc lors du mouvement de l'extension de l'avant-bras, la palpation montre que le biceps s'allonge, il devient plus mou, il se décontracte, alors que le triceps se raccourcit, il se durcit, il se contracte. Le triceps est un muscle extenseur. Lors des mouvements de l'extension des bras, le triceps s'allonge et devient plus mou. تكون العضلة ثنائية الرأس ممدودة ومرنة نقول أنها تتمدد. بينما على العكس تكون العضلة ثلاثية الرأس donc le triceps se raccourcit et se durcit. العضلة ثلاثية الرأس ينقص طولها وتتصلب. il se contracte نقول أنها تتقلص. إلى هنا أودعك عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة في انتظار فيديو جديد لدروس السنة الثالثة ثانوي إعدادي مسار دولي.